myself. My name is Muhammad Adi Faman. You can call me Adi. I am the 10th grade student of IJKT2 in Al Hidayah Vocational School Kudus. I would like to present my project about local area network 10. Saya akan mempresentasikan kabel LAN, cross, dan strength. Urutan kabel strike itu memiliki urutan warna yang sama, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, coklat coklat, dan yang satu juga sama. Kemudian kabel cross untuk menyambungkan perangkat yang sama, contohnya PC dengan PC. Kabel cross itu mempunyai urutan warna kabel yang berbeda, yaitu putih hijau hijau, putih oranye biru, putih biru oranye, putih coklat coklat, dan ujung yang satu itu urutan warnanya sama dengan kabel strike. Let's admit presentation buat local area network cable. Thank you for attention. See you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.